Կիրակի 14 յունիս 2026-ին Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետին օրհնութեամբ, Կաթողիկոսարանի Կիլիկեան Մատենադարանի տեսուչ Գերաշնորհ Տէր Շահան արքեպիսկոպոս Սարգիսեանի ձեռամբ եւ Դպրեվանքի հսկիչ Հոգեշնորհ Տէր Ազատ վարդապետ Ֆիլիկեանի խարտաւիլակութեամբ Մայրավանքի Սուրբ Գրիգոր Լուսաւորիչ Մայր Տաճարին մէջ մատուցուած Սուրբ եւ Անմահ Պատարագի ընթացքին կատարուեցաւ սարկաւագական ձեռնադրութիւն երեք դպրեվանեցի կիսասարկաւագներու՝ Յովսէփ Գալըպճեանի, Սարգիս Նահապետեանի եւ Յովհաննէս Սաղիրեանի։ Օրուան պատարագիչն էր Հոգեշնորհ Տէր Առաքել վարդապետ Գատեհճեան։ Ընծայեալները խարտաւիլակ հայր սուրբին առաջնորդութեամբ ծնրադիր բարձրացան Սուրբ Խորան, ուրկէ հրապարակաւ ուխտեցին ամբողջականօրէն ծառայել հայ եկեղեցւոյ։ Աստուածային եւ երկնաւոր շնորհ, որ միշտ լնուսպետս սրբոց սպասաւորութեան առաքելական եկեղեցւոյ կոչէ զՅովսէփ, զՍարգիս եւ զՅովհաննէս ի դպրութենէ ի սարկաւագութիւն Սրբոյ եկեղեցւոյ ի սպասաւորութիւն։ Ապա ձեռնադրիչ Սրբազան Հայրը անոնց ուսերուն վրայ դրաւ Քրիստոսի լուծը խորհրդանշող սուրբ ուրարները եւ աղօթքներով անոնց շնորհեց Սուրբ Աւետարան ընթերցելու, վերաբերում կատարելու եւ բուրվառով Աստուածային անուշ բոյրը խնկելու իշխանութիւնները։ Իշխանութիւն կու տամ Աստուծոյ եկեղեցիի մէջ այս Սուրբ Աւետարանը կարդալու, որպէսզի ողջերը լսեն եւ ննջեցեալները յիշուին։ Հրաման կու տամ պատարագի խորհուրդին որպէս սպասարկութիւն խնկարկելու եւ անուշ հոտ բուրելու։ Ձեռնադրութենէն ետք Սրբազան Հայրը յաւուր պատշաճի փոխանցեց օրուան պատգամը, մեկնելով «Քու Տէր Աստուածդ պէտք է պաշտես եւ միայն իրեն ծառայես» աստուածաշնչական համարէն։ Շահան Սրբազան, յիշեցնելով Յիսուս Քրիստոսի քառօրեայ պահեցողութեան ընթացքին փորձութեան ենթարկուած ատեն արտասանած երեք խօսքերէն վերջինը, դիտել տուաւ, որ մեր կարողութիւններն ու շնորհները անձնակեդրոն պէտք չէ ըլլան, որովհետեւ Տէրը բոլորս կը հրաւիրէ պաշտելու զինք եւ ծառայելու միմիայն Աստուծոյ։ Հոսկէ մեկնելով, ան բացատրեց սարկաւագական կարգին իմաստը եւ նշեց, որ եկեղեցին, գտնուելով անհրաժեշտութեան առջեւ, յառաջացուց սարկաւագութիւնը, որպէսզի սարկաւագներ օգտակար դառնային առաքեալներուն։ Առ այդ, սարկաւագութիւնը եկեղեցւոյ նուիրապետական երեք կարգերուն հիմքն է, միւս երկուքը ըլլալով քահանայութիւնն ու եպիսկոպոսութիւնը։ Վերջապէս, Սրբազան Հայրը օրինակ բերաւ եկեղեցւոյ պատմութենէն չորս օրինակելի սարկաւագներ՝ Սուրբ Ստեփանոս, Աթանաս Աղեքսանդրացի, Եփրեմ Ասորի եւ Յովհաննէս Իմաստասէր, եւ քաջալերեց նորոգ ձեռնադրեալները հետեւելու անոնց օրինակին։ Այս պահուն կ'աղօթեմ բոլորիդ համար, որպէսզի Սուրբ Ստեփանոսի հոգին եւ մեր եկեղեցւոյ պատմութեան ընթացքին բոլոր ընտիր սարկաւագներու հոգիները իջնեն ձեր մէջ եւ ձեր սպասարկութիւնը պաշտամունքի բարձրացնեն, ըսելով, եզրափակեց Սրբազան Հայրը իր քարոզը եւ շնորհաւորեց Վեհափառ Հայրապետը, Դպրեվանքի մեծ ընտանիքը, նորընծաներուն ընտանիքները եւ հաւատացեալները սարկաւագական ձեռնադրութեան ուրախալի առիթով։ Սուրբ Պատարագի աւարտին նորընծայ սարկաւագները առաջնորդութեամբ ձեռնադրիչ Սրբազան Հօր եւ խարտաւիլակ հայր սուրբին, ինչպէս նաեւ տեսչական կազմին, բարձրացան Հայրապետին մօտ եւ ստացան անոր օրհնութիւնը։